Hey, welkom til Darwin. Der skal jeg lige gå med mækre og tage krakker. Ja, og mækre er rævlig ringt. Jeg siger brokkerst, ja, så er vi så skal vi jo tulle og fri. Hey, krakker! Kan vi sætte ned og släpp jag följa fri! Ah! Nej, det blir inte. Så släpp jag få följa fri! Släpp jag få följa fri! Och så kan ni... Okej, ja, är det så tyst nu? Är det nära färre? Ja, men jag ska stå upp och röra mig klackarna. Au! Vyska släkt! Det är eländiga klackar som inte vyska. Hej, är det Amiga man här inne? Stål nå? Han får stranden igjen. Men hvis han fjerde strandene, må så ikke være fjerde lett for herfra. Jeg har ikke strand tatt vi gjør. Så skal han. Jo, hva sør på jeg? Nei! Jeg må videre mye kjønse. Det sa vi ta. Du kan gå til fart og hjelpe. Hva er det som er som akkurat er rundt min i hver av vis? Han er fra Stampa. Ok, jeg får bare gjøre til Twitter. Og vi gjør det til Bekkerøy, og som du sier, Bekkerøy vil du rævlig av stykkende rikt. Men, hva? Ok. Ah, helvete liv! Okej, men... Ah, kom igen! Okej, men lätt att du kommer att vara helt enkelt. Men jag tog in den där vika, åh! Lätt att du kommer att vara helt enkelt. Ah! Fan, då så... Han... Viss! Åh!